Dostlar, niayet, niayet bizim çoq beklenilgen musafir endi studiyamızda ve bizim meraqlı, acayip, kerekli ve men bellesem böyle bir meraqlı subetimizge hoş keldiñiz ve Mavile taqdim et, men bellesem endi er kes sabırsızlıqnen bekley. Elbette, dostlar, aytqanım kibi, bizim studiyamızda ikmetli, qırımtatar halqınıñ arasında rağbetli, Umumiy alğanda ürmetli ve sayğılı insan bulunmaqta musafir. Elbette de, bu insan bizim halqımıznıñ keçmişini saqlağan ve bugünki künde yaş yaşlarımızğa böyle bir doğru yol köstergen insan bulunmaqta. Bu, elbette de, eñ evelâ qayd etmege ister edim ki, dostlar, bu insan qırımtatar halqınıñ kelecegini böyle bir qayğırğan insan. Keliñiz, şimdi bu insannen tanış olayıq. Qırım müendislik. Siz onı yahşı bilesiñiz. Evet, siz bilesiñiz, bizim efirlerimizde çoq ola. Lâkin er vaqıt biz bu insannı böyle bir qarşılamağa er vaqıt azırmız. Keliñiz, dostlar, beraberlikte tanış olayıq. Qırım müendislik pedagogika universitetiniñ sabıq rektorı Fevzi Yakubov. Selâm aleyküm, Fevzi ağa. Saba şerifiniz hayırlı olsun. Birciden, keçenleri siz doğğan künüñizni qayd ettiniz. Onday da boldı. Elbette ki, telekanalımıznıñ adından sizni hayırlayıq. Sağ boluñız, sağ boluñız, qızlarım. Çoq sağ oluñız sizge, yapqan işleriñiz içün. Sağ boluñız, sağ boluñız. Sizge eñ evelâ qaviy sağlıq tileyim. Sağ boluñız. Ana, eñ yahşısı endi şimdi, eñ keregi o, qardaşım. Sağ boluñız. Nasılsıñız, Fevzi ağa? Sizni körmege pek quvanamız. Allağa şükür, mına, ne deyler şu, men Çölde tuvulğan insanman, çölde tuvulğan insanlar, olar qattı olalar, bilesizmi, qaviy bolalar. Allağa biñ şükür, Allai Taalâm şu çölniñ taqatı bar, şu çölniñ taqatıman yaşap yüremiz, çalışamız. Çoq güzel, maşallah. Çalışamız. Fevzi ağa, bilemiz ki, siz çoq yıllar devamında bütün ömrüñizni Qırım müendislik pedagogika universitetiniñ açıluvına berdiñiz, canıñıznı berdiñiz. Aqiqattan da çoq mevzular, elbette de, tek Qırımda degil de, bütün dünyada özüniñ faaliyetini devam etmekteler. Sizge birinciden çoqtan-çoq teşekkürler bildirmege isterik. Sağ oluñız, qardaşım. Elbette de, Fevzi ağa, bilemiz ki, siz şimdi sabıq böyle bir rektorısıñız, resmiy, lâkin bizim içün siz er, er vaqıt rektor olıp qalacaqsıñız Qırım müendislik pedagogika universitetiniñ. Bugünki künde nasıl yañılıqlar bar universitette? Eñ büyük yañılıqlar, qardaşım, mına, inşalla, evelalla, siz olarsız onıñ açılığında, açılışında. Şimdi başlığımız, Qırım başlığımızman nesini, vaqtını kesmegimiz kerek. Bizim merkez, polietnik merkez qurulışı başlanacaq. Allağa biñ şükür, mına, Kim ne dese ne desin, er bir işniñ real bir körmek körünüci olmaq kerek. Mına 16 yıl men yürdim onıñ üstünde, bu büyük qurulışnıñ üstünde. Mına şimdi demek Rossiya keldi. Bizim millette de birevler o dey, birevler bo dey. Men real protsess, real protsesske qarap çalışam. Real protsesske qarağanda şimdi mına bu kompleksimizniñ birinci oçeridi qurulacaq. Mına birinci oçeridi, mına men sizge aytayım, 950 million rubley, bir milliard turacaq bir birinci kompleksi. Demek, onı inşallah mına bir on, on beş künniñ içinde açarmız. Şimdi Aksönov aqtın ketse olğanı, o açmaq kerek. Demek, bu, bu merkez, inşallah öyle, bu menim ömür muradım, ömür maqsadım bekimce devamıdır. Bu merkez olsa, bizim universitetimiz cahan universitetlerge teñ olıp başlaycaq. Men onı aytacağım. Menim bütün ömürim, bütün maqsadım onda edi. Çünki milletniñ tsivilizatsiyada yeri universitetniñ tsivilizatsiya yerimen kösterile. Kembric universiteti olmağan olsa, Angliya Angliya olmaz edi, bilesizmi? Eger de Sorbona olmağan olsa, Frantsiya Frantsiya olmaz edi. MGU olmağan olsa, Rossiya Rossiya olmaz edi. Bizde de onday olmaq kerek. Taqatlı universitetimiz olsa, biz de taqatlı insan, cahanda kerek insan olarmız. Onıñ içün aytqanım ki, bu universitet açılsa, birinci, mına birinci nesinde ne, ne olacaq? Yataqhane, talebeler içün yataqhane. O talebeler içün yataqhane maña bir vaqıtta Tabaçnik aytqan edi, sen cahanda körülmegendey yataqhane quracaqsıñ dep. A ne içün onday olmaycaq degen edim. Çünki vaziyetler anda talebelerniñ çoq dülber, yahşı olacaq. O şimdiki yataqhanelerde o aldına qaralğan yataqhane. Daa bir yüksek meselesi onıñ neden ibaret ki, bir qatı. Onıñ, universitetniñ bir qatı, o, bizge kelecek alimlerge yataq, turmağa yer. Demek, mende bar YUNESKOman dogovorımız bar. Men rektor ekende, demek, biz onen kelişken edik. Demek, o dogovor boyunca YUNESKO bizge öz parasıman, bütün bizim ricamızman cihandan istegen alimlerimizni yiberecek. O alimler anda turıp, Bizim talebelerge ders berecekler. Demek, men aytacağım, bizim, bizge kirgen talebeler, bizde oquğan talebeler cahannıñ eñ aqıllı alimlerinden, eñ yüksek alimleriniñ bilimin, ilim almağa vaziyet olacaq. Şimdi eñ qattı turğan mesele şu tura. Onıñ içün, elbette, bizim bütün areketimiz oman bağlı. Universitet taqatlı universitet olmaq kerek. Mına, Allağa şükür, şimdi mına özüñiz de ayttıñız, sağ oluñız, qardaşlarım, sağ, sağ oluñız. Universitetni şimdi tanıylar. Başta, demek ki, Ukrainada tanıy ediler, Türkiyede tanıy ediler, başqa devletlerde tanıy ediler. Şimdi Rossiyada tanıylar, em tanığanda yahşı. Tanığanday, demek, ne qadar köp kemçiligimiz bolsa da, men onı bek yahşı añlayım, bilemen. Lâkin biz bugün de bugün universitet standartıman çalışamız. Ola sotsial problemalarımız mına çoq yıllar yeçilmey edi, mına şimdi, Allağa şükür, yeçile başladı. Onıñ içün bizim şimdi eñ kelecegimizni men oña bağlayım. E, bir, siz şimdi faal böyle bir iştirak etesiñiz universitetniñ işinde. Siz endi prezident olaraq, doğrumı, böyle. İnşallah, e, inşallah, e. Fevzi ağa, biz bilemiz ki, bu universitet adiy oquv yurtu degil de, ta yigirmi yıldan berli bizim halqımız Vatanda avdet olğan vaqtında bu universitet endi qırımtatar halqınıñ tarih parçasıdır, bu eminliknen aytmağa mümkündir. Siz mına bu yaşlarnı toplap, olarnıñ kelecegini Qırımda köresiñiz, olarnıñ inkişafını Qırımda köresiñiz. Al-azırda biz bilemiz ki, elbette ki, bu çoqusıları degil de, böyle tendentsiya, aytsam da, rus tilinde bar, yaşlarımız ne içündir başqa bir ükümetlerde öz kelecegini, öz zenaatını qıdıralar. Mına siz endi çoq, endi ocalarnıñ ocası olasıñız, endi bir çoq nesillerni terbiyelendiñiz, olar endi Qırımnıñ er bir köşesinde, dünyanıñ er bir köşesinde öz faaliyetini köstereler. Ne içündir bizim yaşlarımızğa tamam Qırımda zenaat almaq, tamam Qırımda inkişaf etmege kerektir? Birincisi, bilesizmi, onday boldı ki, biz er daim politikaman oturamız. Politikaman, politi, mına, qabaatlı devlet, qabaatlı o, qabaatlı o, şoñıñ içün balalar keteler. İnsan, taraqqiy etecek insan, ösecek insan birinci özüni oylay. Neday, neday aqıllı yigitlerimiz olsun, qızlarımız olsun, men olarnı çoq sevemen. Neday dülber yüksek universitetlerde oqusınlar. Olarnıñ yaşayışınıñ baylığı milletimen barabar ola. Olarnıñ yaşayışınıñ baylığı qorantaman barabar ola, tuvğan uruman barabar ola. Bilesizmi, o, özüniñ qırımtatar urf-adetini tutqanıman barabar ola. Men sizge mına aytayım şimdi, televizionda er kes içün de aytayım, mına aytayıq, bizim Dahimiz deyim men, İsmail İsmail Gaspralı, Gasparitskiy, İsmail Gasparitskiy. Mına qarañız, qaysı devletlerde çalıştı o? O vaqıtta eñ tsivilizatsiyanı yüksek Frantsiya edi. Tak, Frantsiyada çalıştı, qaç yıllar çalıştı, büyük yerlerde çalıştı, tanıq oldı. Onı Frantsiya gazetaları Nobel laureatlığına kösterdiler. O Frantsiyada qalmadı. O Qırımğa qaytıp kelip, mında çalışıp başladı. Bilesizmi, Men, bağışlañız meni, qardaşım. Bilesiñ, bunday, men bunıñ içün pek çekişemen, ya stradayu ot etogo. Yaşlar mında qalmaqları kerek. Er daim ağlavman iş bitmez. Bilesizmi, çet devletke barğasın, belkim, elbette, bir beş-altı kümüş ziyade tapar. Demek, bekim, bilmeyim, mına biz, Allağa şükür, Qırımda biz yaşap turamız, ötmegimiz bar, suvumız bar, aşacaq aş, yemegimiz bar, turmağa yerimiz bar, Allağa şükür. Endi onday bir nede qalğan tuvulmız. Qalğan Qırımnı kim köterecek? Qırımnı biz, demek, anda turıp, Aqıl etecekmiz, neçün Qırım qırımtatarlarınki tuvul, neçün biz mında öz yerimizde ege tuvulmız dep, başqa yerden turıp aqıl öğretemiz. Onday olmaz. Qaytıp kelmek kerek. İdraqıñ, küçüñ, taqatıñ salmaq kerek. Men eşitemen, maña dey yol bermeyler dey, yol açmaylar dey. Aqıl, idraqıñ, taqatı o qadar, o qadar zor bola ki, sen. Er bir insanğa añlat, seniñ yapacaq işiñ bir seniñ içün tuvul, belki cemiyet içün onıñ faydası olacaq. Özüñniñ, seniñ aqılıñ olsa, sen yahşı ilim alğan olsañ, sen onı köstere alasıñ. Mına qaç tane bizde insanlar bar, Preuspevayuşiy, doğrumı? Mına qırımtatarlar. Siz olarğa uşap mına mında oluñız, men onı aytaman. Endi ekinci bir nazik yeri bar. Bir nazik yeri bar. Bizden ketken mında yigitler esasan, endi çalışmağa ketken, men şimdi oquğan, oqumağa ketkenler qaytıp kelmek kerek. Men onı rica etkenim olarğa, er kesge. Endi başqa yaşlar keteler, ilimi bar, qolunda bilimi bar, anda çalışmağa baralar. Olar anda Nayomnıy raboçiy. Eskice aytqanımızda, eto rabskiy trud. Mına qarañız özüñiz, mına qarañız. Esasan, bizniñ dülber-dülber, aqıllı-aqıllı qızçıqlarımız anda kim bolıp çalışalar? Ana onıñ evinde domohozâyka bolıp çalışalar, mına onıñ evinde domohozâyka bolıp çalışalar. Şoña şağın işteler olar anda esasan, esasan. Yigitlerimiz ne, ne işleyler anda? Bir danesi anda barıbir büyük işniñ başına başlıq olğanı yoq. Olar anda ep bir devletinde tuvular, öz devletinde tuvular. Öz, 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 olar egesi tuvular o, o milletniñ. Olar da o milletniñ anda maşina yuvalar, maşina remont eteler, yük taşıylar. Nu, mında qarağanda ziyade para tapalar. Bir paraman bay bolmay insan. İnsannıñ dünyası, bu büyük dünya. Bu büyük dünyanı özüñe almaq içün başta öz milletiñ sevmegiñ kerek, başta öz milletiñ bilmek kerek. Bilesiñmi, bu, bilmem, biz Qırım deymiz, Qırım deymiz, bu Qırımnıñ kelecegine kim cevapkâr olmaq kerek? Bunıñ üstüne, üstüñizge alıp, onıñ üstüne cevapkârligini almaq kerek. Eger biz onı alalsaq, Ay, demek, biz mında yavaş-yavaş ege boldıq deycekmiz. Qardaşlarım, bu onday olmay. Men anda bararman, andan beş kümüş mında yiberermen, mına men qorantama yardım berermen. O qorantasından üzüldi. O, biz epimiz musulmanmız. O ketti, Daniyası bolsun, Şvetsiyası, Germaniyası bolsun, Amerikası olsun, ketti anda. Anda ketkesin, isteseñ, istemeseñ, birincisi, o demek bizim dinimiz qarşı turğan çoçqa etin yemegine kire, birinciden. Ekinciden, belki anda da, bar anda da musulman camileri bar, belki bayram künleri anda barıp namaz oquydır. Lâkin o musulmanlıqtan, dünyasından üzüle, musulmanlıqman barabar bizim urf-adetimizden, bizim traditsiyamızdan üzüle. Mına men qaç kerelep onı aytaman ale bugün. Eñ bizge em diniy taraftan, em mental taraftan Türkiye yaqın. Men sevmen Türkiyeni. Çoq dostlarım bar, çalışamın olarman barabar. Menim sayığım boyunca Türkiyege eñ azında biñ dane yaşlarımız, qızlarımız kettiler anda oqumağa. Biz onı özümiz qollarımızman o yaqqa yiberdik. Barıp oquñız anda dep. Eger de siz maña biñ dane anda yibergen, ketken balalardan 50 danesini sayıp berseñiz, men sizge güldesteler bererim. Kelmediler olar, anda qaldılar. A anda kettiler bizim eñ aqıllı yigitler. Bu genofondımız bizniñ. Genofondman onda etmeyler, genofond içün talaşalar. Bütün milletler talaşalar genofondnı saqlap qalmaq içün. Biz olsa onı özümizniñ qolumızla çıqarıp anda berdik. Men o vaqıtta da qarşı çıqatırğan edim. Onıñ içün çoq men nelerge, qıyın ahvallarğa qaldım. Seve turıp Türkiyeni aytaman. Anda barğan bizim biñ dane bala, 80 million Türkiye içün bir şey tügül. Biz içün o ne qadar proigrış, ne qadar yutqazıq biz içün. Rica etemen yaşlarğa, bizim inşalla, evelalla, men aytmayım, bir bizim universitetke kiriñiz, bizim universitet bek yahşı universitet dep, daa biz Avropa universitetleriniñ nesine, urovenine belki daa yetkenimiz yoq, men onı da añlayım, episini yahşı añlayman men, lâkin onı aytacaq bolaman ki, bu universitetni de kim etecek, onı da yaşlar etecek. Mına, bugün kiriñiz, mına, kiresiz bizim universitetlerge mına şimdi. Demek, dekanlarnıñ yarısından ziyadesi bizim özümizde oqup çıqqan talebeler, professorlarnıñ yarısından köbü bizde oqup çıqqan talebeler, zaved kafedra müdirleri. Esasan bizden oqup çıqqan talebeler, bu 23 yıl, 24 yılnıñ içinde bolğan şey, bu qıyın, parasız, mablağ içün bir kapik berilmegen vaqıtta olğan şey, öz çaremizmen, öz taqatımızman yapılğan şeyler. Mına özüñiz faraz etiñiz, mına men yaqında nede otçöt bergenimde aldım statistikasını, mına şu yıllarnıñ içinde 146 dane kandidat nauk çıqarğanmız, 23 dane doktor nauk çıqarğanmız. Bu temiz tatar yigitleri, tatar qızları. Qaçan, qaçan bizim tarihımızda o bolğan edi? On beş biñ dane mutahassıs şimdi Qırımda çalışa, bizde çıqqan balalar. No, bir tayları çet devletlerge kettiler. On beş biñ dane bala çıqardıq biz. Vot, men temiz tatarlarnı, temiz tatar qızlarını, yigitlerini aytaman. Bir de bir mektep tapmazsız bizimkiler olmasın, bizim mektepni, universitetni bitirmegen. Men kâde birde onday bola, yoki bir dane bala bağçası olsun. Ana, ne köp Qırımda bank köp. Po-moyemu, insandan köp bank köp Qırımda. Tak, onda da episi de bizimkiler çalışalar. Göñlüm bek semire, bitemen şimdi. Göñlüm bek semire, men kâde birde avtobusqa oturıp, avtobusta kelemen. Nu, slujebnıy maşina kâde birde ayaqta, bu yaqta. Zan bola, buzulğan vaqtım bola. Avtobusta kelgenimde, göñlüme şu bek tüse. Balalar turıp mağa, oturıñız, oturıñız, oturıñız dep yer bereler bizde. Soñ, yoq, oturıñız, men şimdi çıqacağım. Yoq, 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 siz bizim ocamız da, men bu universitetni bitirdim de, deyler. Men göñlüm semire, bilesizmi. Elbette, qardaşlarım, bu bir menim sözümmen bolmaz. Bu añğa kirmek kerek. Er bir insannıñ. Añğa kirmek, onıñ tüzülişine kirmek kerek. O yaşlıqtan aytıp başlanmaq kerek. Mına men yaqında, mına cuma künü nem çıqtı, maqalam, bitiremem şimdi, maqalam çıqtı, nede, Golos Krımda. Anda men üç tane rica ettim yaşlar içün. Birincisi, biz, dedim, musulman qırımtatarı ola ekenmiz, biz traditsiyamıznı, urf-adetimizni biz saqlamaq kerekmiz. Bu bir. Ekinci, biz yerli halqmız, yerni, tamırlı halqmız, tamırlı halqmız, biz başqa halqqa qarağanda eñ yüksek savatımız bar, eñ vısokiy obrazovaniye. Oman başqa halqtan körünip turmaq kerekmiz. Üçünci vaziyeti, Qırım içün biz er kesge qarağanda ziyade cevapkârmız degenni üstümizge almaq kerekmiz dep. Bunı añlamaq kerekmiz. Bu, bilesizmi, onı anav, anav masa deymiz, anav miting deymiz, anda bağırğanman, çaqırğanman bolmay. O añman barabar kerek. Ebet. Çoq sağ oluñız. Fevzi ağa, afsus ki, afsus ki, vaqtımız sıñırlı. Biz, eger biznen bağlı olsañ, kün devamında sizlernen laf ete edik. Sağ oluñ. Çoq sağ oluñ studiyamızğa kelgeniñiz içün, pek quvandıq sizni qarşılamağa, kerçekten de. Veda studiyamızda, elbette ki, bekleymiz. Çoq sağ oluñız. Elbette de. Daa körüşirik. Fevzi ağa, böyle bir hatırlatmağa ister edim ki, men siznen laf etken vaqıt, Siz maña böyle şeyni aytqan ediñiz. Elbette de, men sizge sual berdim, nasıl maqsadnen teşkil ettiñiz bu universitetni degen vaqıtta siz böyle cevap berdiñiz, Elbette de, bizim balalarımız oqumışlı olsunlar dep. Soñ ise ne meni şaşırttı, siz ayttıñız, elbette de, Qırımnıñ er bir köşesinden balalar kelsinler de, bir-birlerinen tanışsınlar da, temelli qırımtatar qorantalarını qursunlar degeniñiz, aslında da bu maqsadlar bugünki künde amelge keçirile. Sizge çoqtan-çoq biz teşekkürler bildiremiz. Aqiqatan da siz bizim halqımıznıñ ğururısıñız. İlle qısmet olsa, kene de sizni bu studiyada qarşılamağa biz er vaqıt azırmız. 200 dane, eñ ortaca 200 dane qoranta qurula, temiz tatar qorantası. Yaşlar bir-birini tapalar, bir-birini köreler. Balalarım, meni bek ziyade maqtadıñız, endi men, demek, siziñ maqtağanıñızğa yetmek içün ziyade çalışmağım kerek. Sağ oluñız. Çoq sağ oluñız. Sağlı teleseyirciler, mına böyle bayramlı şekilde bugün yayınımıznı yekünleymiz ve sayğılı, ürmetli musafirimiz ile Fevzi ağanen, sizlernen bugün sağlıqlaşamız. Saba yayını soñuna yetti, dostlar. Yañığa qadar körüşkence. Sağ oluñız.